Untuk ED nomor 565 di situ tertulis ayat 1 sampai 3, seharusnya ayat 1, 2, dan 4. Ayat 1, 2, dan 4.
Kemudian itu harta Labjong Mahita Saluhna. Selamat hari Minggu Mahita Saluhna. Selamat hari Minggu. Pun mau. Kapuji Matuaka, mari dehi kuete siang nomor 505 ayat saya 2 buat komat.
guar di bata ama, dohot guarnya anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar itu di parbadia, na tumapalangi dohot tanon. Amin. Marulupuluk tu di bata ama ho alis at dohot tanon, edihon hamu mahamuliawan ni guarna, marmulia bahin hamu puji-pujian na, dok hamu mamadok di bata, tung nasokal doa kapabarenamu, binahin hinati ni gugu, ikomar sobat horo akka musuh. Haleluya. Makanya mantap. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurong. Dito katamdo ikon manaon hami jala mate raplo Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami lot ibana tu hasangapor. Separohay mahami. Asa uduk hami tulong maniroham. Jalahot hami di kaporsiaw na tule. Asa totong makirim di kahiyo. Doho di hasangapos sugut. Silehonom mutu akan na porsea diho. Amin. Di mana tak surat di Patik Perjulu satu Patik Kabupaten Patik Perjulu ahu jauh pada Batam ninna de Batata dan jadi merakuk ahu banomu de Batam Patik Paduaon dan jadi kanomu jarang jadi sumanomu manangahan na di Banua Bicang dohok na di Banua Tongaon luri na di Bagasan Aik na di Tolungi Tano yang gotong gabe si Sopaon manang sioloan Patik Patuluon dan jadi dohonon guarni di bata yang gosoture delana ay manahum na dosugut akan amar sineang di guarna Patik Papaton imot hamu bagadiaon ari mingwi dinaon ari maulahmu nasa siulamu alay ang guari pagituhoni ari pada ni jaho pada batamu dan jadi humangula yang go dinasadari manang anakmu pe manang guru manang naposom lahilai manang naposom buru-buru rodi pinahamu rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam ari mamari tok pari batalari do tano do lau do nasal sina dungi mara dia do ibana di ari pagitu boni di bani do bana di pasu-pasu di bata Jehova ari para dia nai jala di parbadiai ido saatna atau ngrak mendugu mahita tuadopan di bata lau manggulau na upar topati nai rak na kita madok ali Tuhan di bata saya barang ulun mahami manggulau mawar pada ini amin. Salah papa
dito seret ni roha tatapoti madosa tentua dopan ni dewata martan yang manta ali Tuhan dewata amanami pargugu nasuhat urusan para si rohani amin dan ngolong narohan bijulong manupoti dosa namin ang kudangi di bagasan kacang Tuhan tubuh jarak dong haporsial di bagasan rohan namin selalu Tuhan manipisin akar dalammu masih kurang do pangalason namin di patikmu alay imot mangami dari Tuhan alay dengan dibasam dokot kasih rohan seunang bayot imot akar dosa ni maposoon namin dokot pangalasyon namin sa imot mangami komparto asing rohan dobo tinggal dibasam ala di warmo Ali Tuhan Yesus, magpamati maroham di dosa namin na bulanmu. Amin. Di bagasan mas ni roha, tajalo mabagabagas yang dibatatarin mo Tuhan sa ni dosa ta. Sonor dohata ni Tuhan Jehovah, bunga bola pasisi akka pangalasing songon okun. Jada songon okun menurut akka dosa. Say mulat mahoto ako, ay ako dosi paluao. Hasangapon man dibatana di bijang. Amin. Epistel lingkut kasadarion di mana nyenet maisian saga kronika bitu saplono mamuka besian ayat 12 rodi ayat 20 saga kronika bitu saplono mamuka besian ayat 12 rodi ayat 20 kacahama marsika sore hamu ali akamargani akabangso seleon hamu batu Jehovah leon hamu patu tutu Jehovah hamuliau don habibun rayon maradopon ibana ali isini sadok tanon kot matong portibion dang taga menghumorhit markasak-kasak melawi rodi isina marodopolok malalangi rodi nasana di sini madok mauliate mahamu di Jehovah ay nangabasado ibana ay rodi salin nilin na do asini rohanay Tinuji ma Jehovah di batani Israel siya nasa sayangan sahat rodi saling na jala rimbang soy mato amin jala pinuji jala puji-pujian di Jehovah ido sahatna martua doakan atau mangingon hata di dewata jala naupeosa amin.
So natinta pun dongak tersapor sabi sa dokter tibion. Rak may teman do. Awor siya yang kata Jehovah. Iro anak perdoon sa dosa. Namo kabali kota. Awor siya Jesus Kristus. Anak ni kata Jehovah Nasrani. Ina menunjukkan Maria. Nalagaya siya kami perbadia. Adalah surga. Iro kata. Nakumang lebih. Imamu manis 100. Nama kata kita manusia. Dan Tuhan menurut kamu. Nama kubur dari pertumbuhan. Nama naik ke surga. Lalu manusia menjadi Jehovah. Nama naik pertumbuhan seperti ini. Di sini akan masuk ke kamu. Mengamuni akan menurut Tuhan. Aku siap untuk berbahagia. Jangan usah berbahagia saja. Dia melakukan Kristen makan dia. Roh yang sedang berdoa. Roh yang lain menurut. Mulai mengurus roh dan mengarah memakai. Roh yang belum saudara. Amin. Urupi
Selamat Hari Minggu Manihita Saluh. Kabegema suara ditinting di Minggu Tasadarion, Minggu Jubilate, topik Minggu Marolo Poro Tude Batama Ale Sandok Tanaon. Lasraku dalam Marolo Poro suara bahasa Indonesia. Hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorai. Gajah Hama, Telegema, titik Gamardan. Poin nomor 2, di Sadarion, Paputa Tupak, tukas pembangunan. Paputa Tupak, tukas pembangunan. Nomor 3, pertanyaan sektor. Di Patupa Huriato pertanyaan sektor di hari Jumat tanggal 1 Mei 2020 masuk pukul 10 siang. Di sektor Sada dibagas di keluarga Amata Insinyur Diovita Julu nomor 70 alamat Nasida di CPI. Di sektor 2 dibagas di keluarga Amata P. Sitija Nyata Borumanik dengan Nasida di Bojong Buah. Di sektor Tul dibagas di keluarga Mata M. Sinaga Inata Mursi Tukir alamat Nasida di Parken. Di sektor Opat dibagas di keluarga Mata F. Simajuta dengan Borugultong dengan Nasida di Bojong Malaka Indah Manang PMI. Aku nama nami di nomor 10 batal hotima pertanyaan di sektor tabi setiap hari Jumat dan kita tumpan di Buria di 4 sektor. Poin nomor 4, pelayanan PGIS Kabupaten Bandung di Minggu Sadarion uluan di Buriaka menguluhun minggu di GKP Ciwidey Ima pelayanan PGIS Kabupaten Bandung. Nomor 5, ralat sakramen pendidikan Nabadia. Di Patupa Huriato sakramen pendidikan Nabadia ima di hari Minggu tanggal 7 Juni 2020 manang diralat warta dari Minggu Nasalku tersurat tanggal 24 Mei 2020. Las mahite tinggal pinang-pinang matuakan atoras nanai membuat akayana kona terdiri asa di daftar ma terus 2 sektor nabi. Poin nomor 6, anak di Buriaka nanai masuk SD. Pinabotoho matuhita salurna tuas di Buria informasi siang seksi pendidikan di Buriaka 5 moradong angka yang kota nanai masuk SD di tahun ajaran 2020 asa terdaftar rumah luar di angka yang kotai tusi 2 sektor nabi asa boleh haduan mencalon bingkisan siang kuliah jala kay motor nabi do unang doro dibagi haduan bingkisan ini asa di daftar musim unang gagare anu si pendidikan. Nomor 7, sosialisasi Yayasan TK HKBP Bandung Barat. Di Minggu pagi, Sadarion Roro Kepala Sekolah TK Anugrah HKBP Bandung Barat berkata ima sosialisasi penerimaan murid baru TK HKBP Bandung Barat. Jalan rumah diulahkan nasubot Minggu pagi sosialisasi di gereja tahun. Nomor baru jadwal maka tindakan hapor siang dibulatkan. Poin A, ujian tulisan di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2020 pukul 10 WIB. Poin B, ujian lisan rap dohon natorasna di hari Minggu tanggal 10 Mei 2020 dong sipul Minggu siang pukul 10 WIB. C, retreat belajar sidi di hari Sabtu, di hari Minggu, Sabtu, 10 Mei 2020
2020 di Villa Salmon Banda Asri Soreang. Poin D, ibadah pemanakatan sidi hari Sabtu 23 Mei 2020 pukul 10 WIB. Maka tindakan parsial hari Minggu 24 Mei 2020 pukul 11 WIB meringanan di Kuriata di TKIO. Semenima suara dititing dihita di bagasan Minggu Sadarion Jalan Huria Pasangan Temah. Selamat ulang tahun Dua Carlos di Huria, nama ulang tahun siang tanggal 10 April saat Rodi tanggal 2 Mei 2020. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Tertulis dalam Mazmur 90 ayat yang ke-12. Lima di kita alasan sadarion. Tidak sama pukul 6.
Rohi Tuhan daripada Jehovah aman amin nama bangsa di Bijang mau ya tema di salutna asido tolong roham na ketempatar di ngulu nami keduk marsada kalau baik kami Tuhan mengulak ulun nami nama ragami di bagasan saliku mani paton tergobi Tuhan di pasaran nami di bagasan sikion di lasol peros di uriam lak masar kami Tuhan patu pohon pengujian nami di minggu nami di siang miaron alani yang mengsoba nami lele nanti rupamu saya jalo masalu nak katangiak nang gede nami ima puji-pujian nami lahmadut mulai ante di sini dengan bahasa opi ada mang neng masaur mahami rapdohor kami perlu maho Tuhan teman-teman nami makuling maho ainu ngarari kami manangi hon khatam di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuko amin. Iya, oras mah ditasal nama ngina. Oras. Ya, melatih bahasa dari bahasa dari itu jamita di minggu ta ima minggu jubilaten ima minggu marulupuluk tu di Batama ali sabdo tanoon tasulah di pasamen ono pronom ayat sadar doa topik di minggu ta lastro haku jala marulupuluk suaraku kali manginang tidak mau terpuk jamita di masyarakat ulang nopos terlebih dua Mamuka mesin ayat 22 satu di ayat 22 pasal men ulang nopos terlebih dua ayat 22 satu di ayat 22 saja hama menginang masih sore kamu mulai kamu akahalak Israel kalian kamu mahatahun di patadapon di batal untuk hamu Yesus nasian Nasareti hinokon ni hagubuon halongangan dohotarda akan pinatupan di debata di tengah-tengah muna songon nang binotomunai Magnificat tangan di masukor pagi di kedepon jalan kamu ibadah berbahasa terbatas yang tanginan masih untuk yang pengorbanan Ibana do dipahehe di bakar, dung di hari berding di hamatean. Ai dada hati upan hamatean ni ibana. Ai nama berada dalam jauh, tolong dong kita dalam hidup. Ai sedang beribana, asal kamu merdeka. Alani lasur do rohaku jalan merlupul suaraku. Jadi kepe maradia do uhud makirin. Ayam pasokong diri pun bermotor, jalan kosong sudah jadi tidak masuk. Nunga di paboton ho tuau akadalan hanguluan, kuhamu doau halalas niroha di adopan mis ido saat diterbukti. Damang denang uriana hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mahite saya maminggu marang topik mengikuta di arah merjubilate marulupo nuain tahu cimajo ala mulut tahun nuain nunga di zaman na serba canggih Tuhan tu tardok kita do manang bodo peta pila lasroka manang marsak do perjul kita di zaman era na serba canggih di zaman na lalu bisa dia hatok na ala nenci bahku bendangi sianon uyu hatok boto ota akan informasi bui mah nilai positif tadi jala sianon bui do hatok viral akka barita tadi tak pola hitungan menit na bodoh ngasa asu berperlusun tadi bui mah itu hatok viral jala di sisi na asing boy do mahite on dipakai akan pergagap lahom memberitahu akan naso itu na penting naik ke hal ini kalau dia mengingat laos itu tolong nang mahite medsoson dipakai coloma lahom mencoba ngaitak ni dia atau mungkin ada tujuan nasi gak bisa patah ada dong mulai hati ida ulu di bahasa kusukun isi itu di sisi sasitong nah ini karena ini adalah ranah publik lo menijong madokan maben halusna
Dan pinoto sian rohana di magalusi manang nada. Ay adong na magalusi. Dan itu mah kerasukan Allah. Manang Yesus ima malim na pinadong ni Hudia akan na perjului. Ragam macam harus nabuh dipatupa kajolma ala di ranah umum deui jalan marhite yang manginang akan merusak akan mengganggu hak porsel di sasahala boy kami makorhon gurgarna hak porsel alanya laos di situ asubino to mangni seina subino tata dan ko sinabi ninda musika doa akhir ni Tuhan itu tong diragukan. Amangnya sianon kita mungkin perlu ikut bijaksana. Asa dang na mampu simbau pilih nak kaning lau patang kon hapor jautan ala ikut hita do. Lau sido amangnya nanay di pakuling mari terus jamitan baga sadari on. Sisian itu hapai masih Petrus marjanita laho paimotron pasahaton hadiriun ni dibatan tutolong halak laho mengedukasi laho panaraton laho mangingoton akan natolopi isi dosa sitong na Tuhani isi do Tuhan nata sopai ibana do debata na dipersilakan debatasi tutudo ibana jala dipersilakan soal ni dosana jala mahite manang kinokon ni hau pinarsilangi gabe taruni marulupuluk jolma akan berdosa oma bagian janita na pinasar ni Petrus tuak kana toropi lahobohan asa unang magudakku aka informasi na salah songon nadi bagu belnak dan gebe lomo di zona madokon buhang alusna buhang hatanan tadi tu hadirin di Tuhani gabi menegai tu akan torok jolman odo dipakai si Petrus lopai wakton dipaingot si Petrus akan atoropi bahwasanya Allah itu adalah Tuhan yang diutus untuk mati di kayu salib yang bukan karena dosanya. Takas di taida manginang mulai ayat 22 akan ini. Tadap do dipatidukan debata ise Yesus. Takas do dipatidukan debata ise na nalaho gabi si paduway. Artinya Tuhan Yesus bukan tokoh fiksi atau perjalanan pokobasian itu hampir selama 10 tahun. Ibana na mapain akatan dan mujizat. Ibana na pamalupun akan masalah. Ibana na pa pangulukan kembali jolma namate dan fiksi dan sejarah bohongi na pinatupan ni debata asa wah asa tadap asa takas, asa langsung diberi si malolong ni akan atoropi ido debata, ido Mesias, ido nalaho menembus makanya mengenang on perlu nanti Sotung gabi tada Soekarno hita Tuhan ni kaya na po idura Tuhan ni berdoon mula kita sa Diyo Tuhan berdua unit na alam mo nang mikir dan dingok pa dan jadi naik betul-betul tak ada pino dipaingot si Petrus puna kopi itu akan naporsaya asa betul-betul ditanda dan gabi teori manang dan gabi suatu pendapat yang benota haporsaya ni semudia alai ikon sian haporsaya itu adalah penandahon omma Tuhan haporsaya itu omma Tuhan dan gabi Tuhan ini naik patanda kita. Nung selesai tugas na report ni Bion, dan rogi ibadah la patanda dirina. Ay nung nga dipabagkitakan,
napasona lahu patonak ko ni manunggu di paingot to ni. Lalu sino nang diuluti mo sa di ayat 20 Yesus na tarsilangi imasakap ni debata. Dang holan program-program buti ino ni manang dang holan hayalan ni laho mabal rute manang perjalanan ni Tuhan ni daw. Alay nung asian na rubi di paingot, nung asian haujak ni portibion paingot di Efesus ada ayat 4. Doon di tawukam 10 ayat 8. Nung di paingot di sini. Di baga-bagahon di batang ada orang so ujak di portibion. Jadi jangan dong hata na mandok siya doon ang berperjuang mandok ko ni. Mana hata di siya doon ang doi daw. Alay ada orang so ujak do di portibion. Nung di baga-bagahon di batang na ikon tomoson na anak na. Laho gabi si Paiwa, gabi Mesia. Jadi dang gabi rencana-rencana seseorang lah menyusun strategi sejarah asa gabe tenar mana asa gabe dengan perjalanan alai hau pinosilang na gabe ingaran ni debata apa tuluhon kolong natu portibion nunga di baga-baga ada orang seujak gabe portibion lasi dina kaina menginang senang di ayat pada apa Yesus na hehe Ibarat lo dipahami di bata dung di hari penit ni hamatean ini. Kebangkitan Tuhan sering dibuat atau dimodifikasi halat asa bohang, asa rendah. Amanginang hantau nung adohon mulai sen pada narupi nung di paingon di paingon si David tong nang diakan bangso na doaka pinopana. Tutu do ibana mate, tutu do ibana ditanam, tapi ingat pada hari yang ketiga, hari patuluhon, ada orang sebusuk do pilih daging ini, ada orang sebusuk do pilih pamatang ini, nunga dipakai di bana ibana. Artinya, dak hola tortina na mangulu alai dohodo daging. Asa berbeda doi. Molo didok si David perpesan songoni di baga-baga hon ala ni haporsyana taingon si David nunga mate nunga ditanam di boto harap do di dia kuburan ni alai dang na hehe sian na mate alai hatanai gabe sahat tu hitan main akan na persia Tuhan do hitan lah maka persiai. Apakah berita kebangkitan Tuhan bisa menggugah iman kita untuk bersuka cita meruluh-puluh di bagasan Tuhan ini debatan atas sobai dan debatan mate alai debatan nama ada ni ikun iman yang menggugah kita. Petrus paingoton akan atoropi bohang asa unang terkuda na sida di aka berita na naro tu na sida aka balodang panrilang pergagap na mandok nang tohoy na di persidakon itu Tuhan anak nasing kui dak tohoy ibana mate dak tohoy ibana bagi nunga ta pestahon ni di minggu-minggu na sampu so dia masih laku selaho menjaga asa unang saut nedok nai bangkit pahari patuluhon sudi akan prajurina di bahan menjaga di bahan batu na bulu alai dan sakap ni jol mai nanang pun hehe di bata Tuhani sakap ni di bata dong na di baga-baga ni alani dangadong hagukon manang dia penatu lah magabati saluna alani dang markuaso tanoi dang markuaso hagula poni lau maniupi pamatang itu hartai. Bumi ini tidak punya kekuatan untuk menahan bangkai Yesus di dalam kubur. Molonung Tuhan ini marsakap dang mampu hagukon pertibian lama maniupi asa busuk pamatang manang daging itu hari di kuburan ini. Di batana masyarakat bangkit dinda ikut bangkit alani
dan ragu kita di haihion ni kani dan ada memang dia be ikon tahap persirai debata na mangula selama 10 tahun mahite Tuhan Yesus jangan dewata sendiri namanya di hau pinosilang lahu patulukon hinabalga di asi ni rohana di jomma di bangsa perbegu asam daruli hita di akar las di roha ima bulu hal salileng-leleng na jala ibadah sendiri lo Mesias na menubus kita ibana do nang tagda ibana do nang takas di patadawan marhiti akaparamina pabayanang na di portibion diruga kita disungkuli kita di situ tudoi di bataso nilo di akan prajurit na menjaga tanaman ini alani na saluna na pinatupa manang na pinasahat janitan si Petrus ido takasna ido dihatawan si Petrus jangan dihatidakon perpesalmen doi Raja David mulai sa ayat 25 nak kaling satu ujung dipaingon nung ngahyai di pasahat perpesalmen ni hasasau ni akan bagai-bagai ubena mulut ida nak di pesalmen ni di epistel kita nak kan sebut dia malas niru kani sahalak Raja Daud sukacita hinabalgani ulo-ulo plus nirokani Raja Daud nabuha alaboy muse poti parpadanan poti di debata di batu Jerusalem alaniaha dihilala ibana disodo debata maringanan asa usok bahami alanung na dihilala ibana hinabalgani padonganion di debata yang selama ini terlantar dan aduna memperhitungkan mana memikir koni alai ibana buklas nuru ha ibana alaniaha diijitun dibatai mudah tu Jerusalem dosa luna bangsona laho mapua di mula gabe daruri las nuru kasudi bangsai di pasu-pasu di lekon akan las nuru ka marite si David lasido naneng taida mahite ayat 25 satu ayat 22 hasasau di panangon si David nunga dihaka ko ni nunga dibaga-baga ko ni nunga dipasahat perpesalmen itu aka bangsona jala dipaimon molo perpesalmen madok di ayat 25 tatok wida ibana di tatok wida itu haki di jolokku seakan-akan nunga Jepang molo taida waktu molo tiki si David mandakonon totong bida tuaki di jolong kudinna hampir ribuan tahun kan jarak nih asa tubuh Tuhan nih ada apa ini sasitong nadang galusi apa ima panidangion hapersiap na pinatupan nih perpesamen dihilala ibana Allah tetap hadir di depannya ijoloran tohong tetap Tuhan ilaho menuntun ibana kola ditabai mesti ayat di ujung nih ayat 25 di siamun kudo ibana asa unang humor di tahu amangina mulai di timur tengah pengawal itu ada di sebelah kanan molo sebelah kanan mulai di hataba pihak atak istimewa dong mulai di siamun tadi di siamun ku amangina manang siamun jo pakai hati rambiin alanya kehormatan dan hasanah dong mulu di tabata terlalu bima di timur itu merupakan suatu kekuasaan wewenang na politik budong mulu di siamun alay adong dupi musim dibanding di alanya laskar atau pengawal itu berada di sebelah kanan alanya di tangan hapiran lain meniupah perisai artinya orang kecil atau orang yang di sampingnya akan merasa aman dari serangan dari depan itu di hati dapat perkesan menasa Tuhan nung di ibadah di bata dong di juluna di hilala ibadah do di bata adong di siamuna jangan di bata itu lo mengebel di sini akan ragam di akapan malam di hilala jangan dihapusnya ibadah Tuhan itu membawa perisai untuk mengamankan Daud dari serangan apapun. Wah hitam. Ulu doon sepatang
Gabe menggugah kita, apalagi di problem mulutnya sinuayon. Oh, kita ada terus permingguan, apalagi nuaing rade mahita manginan di parhado dunga di program pun dia karuas na songona lirik ng tarida, lirik ng marsaon akan ada kunjungan pastoral ng University. Niyan harap roha dan munang manian aranaro sedingin tu bagasta asa taimot ro. Alai iko sono na do ni pasal no manian iko natakas mata posai na jong do Tuhan di jonota iko tahilalado na di batado adong di siapa talaman dongan hita patuon ragam ya kan permarahan dan alani kukuta manang dan alani akan pampahin angka taida molo taingon dope iki menteri hanu tehe ani sian hadura kalau turun di bana sa pesawat budi bana kanang tikem tapi adong dah adong si ketat dan mungkin dah adong kan dan adong si pengawal pasti ada alai aladang waduh dan somot di bata pengawal mana penjagaan nasida tubuh hidup masuk kan ula-ulanya kan perjahat alani ikut hati dak ko namanginang di ngulu tau somot dia pe bernita somot dia pe maulna apapun yang menjadi problem hanguluata amangina ikut tahap percaya na totong Tuhan tahi dijulut Allah menuntun hita asa tayutun lakanai asa tayutun parangenai asa tayutun akadia malomo di rohani Tuhani jala taingot na adong no ibana di labukta lahum jaga hita sian ragamnya kan tahin si bulis sian ragamnya kan parmaran asa iya natuk menjagai las kuhabi apalagi hita kenapa korhato na kaya anak kemarsekolah. Dan mungkin tuh gogot 24 jam menjaga ibadah tuh di sini perlu hidup kita gini. Alai kemudian apa ikut tatanya kon asa tuh dipakai di batalahu menjaga ibadah. Namanya hutbah saya taida. Dia pada pronoponi alani las doroha kunina marulupulu bersuka cita marlas roha do. Par pasal ini alani aha dan napa sempurna Tuhan tidak pernah membiarkan kan dan dipasok debatan akan naposiai malah itu ibadah malah lihat dagingku dilas di rumah molo nasomal terdegikan mau hidup malah lihat nggak di sini kan malah di sini artinya neng dokonan di para menon tubuh pamatan lasni rohani parpasal meni betul-betul tinggal di dalam Tuhan. Dan neneng maradin masuk ke masuk masih ragamnya kemudian amai maradian lasni rohani parpasal meni dan kalau lasni roh ala kepuasan selaku raja dan ala lasni roh ala di ibadah sukses bagi pemerintah dan alalas biroha alanya keragam ni akamang menadong di pertibion alalas biroha ulupuluk ni parpasalmeni ala betul-betul Tuhan tidak kedau sedibana mama dihapor sa ibana ditinggal pun iban jalan disaksikan ibana daging naipe dan konan pikiran mana hapor sa daging naipe dihilala ibana mian ditangani debatan anak tetap malas nyo ikon dua mengingat nanai sahat nantuita artinya bukan berarti hilang persoalan dal ragamnya dilupi di perpesannya orang yang dimuni ibana dilele ibana alai Tuhan tetap pos rohana dihapor sa ibana nah tetap Tuhan ini menuntut ibana lo sini nah di ayat 27 di Papua alasan puasa ikon malas diroha ayat 27 tadi di sini aidang dipasokku diriku di bandu atau jalan puasamu nabadiami marnida habusukon
orang-orang yang percaya kepada Tuhan tidak akan mungkin dibiarkan Allah mati sia-sia. Dan kalau asal nagabe molo busuk kadang merlapatan be ibandingkan asih dan sampai busuk jauh bisa gabe bangkit ibaratkan Allah akajol mana persia na persia di dibatan akan nama ju warnai dan luasan ni debatai busuk mian dihabu busuk kon na ikon pahiyon tadi alani so tunggabi lari tafsirata atau ndang mate bihami ama pamatang todo na mate alai molo to bitai ala ni hapercota dan pasokon na dan teopon di pertibione ikolason na di bulat tu jadi bata alani ko kelas biru kami hita amanginan marulupuluk mahita di judu hita soman di ayat na perpudi di ayat 12 Dunga di paboto honi, dunga di papua hinani, ayah do dalam dohot ha, asik tong dohot, halu ni di dia jete, Yohanes 4 ayat, oh no, ikon hafal di tadi ayat-ayat mas, au do dalam dohot, hamul dohot, ibana do, nunga di bakinan rambu-rambui, nunga di pajung cokinane, nunga di patokon, odo dalan, nunga di paikot mulai sepadan narubi, ibana do di bata, ibana na manubus, alani asa taingon, sutu gabi saladala kita, sutu gabi salalaka kita, sutu gabi sahala hapur siaw kita, alam merasa kita orang yang paling susah, merasa kita halak nakuk paru kilon, gabi talului dalan asing, paikot mah, ibana do dalan. Yohanes 4 ayat ini. Ibana do dalan, ibana do hasitongan. Saluhna ahap na tapi kiri. Ikon hata di batahan nasitong. Jawa ikon marhita ibana do. Taluri hita dia kan halgauni. Susun tak harap pun halgauni siya pertibion. Ubenda siya hata terima kasih mulai lepok itu berlebih. Mangalian ibana gabi menerima alani awak di Batando na manopa jala di Batando na berencana di ngoluda tapasah dirita asa lasmiro kani parpesal meni ikoni manang lasmiro hata di minggu sadarion di minggu cibilah teon ikon marulupulo manang todita ikon marlasmiro kamahita ala nunga di hatita kon parpesal meni dan luason ni di Bata akan nagadianay mian dihabusukon dan lawason ni debatan akan na persyai gabi tatanong aletai makma ibana do dalan ibana do halota ibana do hakugotamani tapasahot ibana lasmar hata marulupuluk mahita marjubilate mahita ala nunga tadap di patadahon marhita kapanirang nang tuhita markuku jalan tamun ma nang kaporsyata laho makaporsya ibana na jong do tuhani ikon mampu hita manginang jong do tuhani di jolokku jawa totong ibana madonganyau ala di syau kudo ibana asa makna tu dia pe au makalaka aha pe nalau simlonku napar ku gone tuhani do kita amen matanya ni mau lihat mari ho itu dibaca Jehovah di hatam dabadian nam pinasahan ni akan berberi dan ulitan mobil ditepuk nami na pinasahan ni Petrus Tuhan tu akan atau na mangutun na sida asa diingot na sida Tuhan dalan sidalan na sida asa diingot na sida Tuhan isi doho dia dopan na sida lau sido alay amang nagabesahan ng Tuhan miruas nuriam hakabebeso yamon nunga tagdab di patulon ho Tuhan isi doho dia kana porsiya tu ada paku alani suatu ni Tuhan teruham ng pikiran nami parkugu kami Tuhan lah makaporsiya kami asal mampu kami aliamang laho menyaksikan maka tidakon maka porsiya urut maddo na di julu nami doho aliamang na laho menuntun perjalanan ning ulu nami sigaro pari jalan tong Tuhan maringan di siamun nami nalah menjagai kami tu dia pi kami Tuhan manglaka asa malu kami Tuhan menjalani ngul akan ragamnya kepermaran ning sokot tunggul kami
pasu-pasu Tuhan selalu naruas di huriam. Na sebata gabi ulu hamiligo, ulu hamil Tuhan gabi kalin nang kapor nani. Alani ragamnya kas pikiran nami, ragamnya ka masalah nadok di permulun nami. Alai merti hatam Tuhan minggu jubilate, naik marlas di doha, naik marulupulu pami Tuhan di bagasan ko. Ajari kami Tuhan, suaton tordim di perberi turuhan ang pikiran nami gano. Terlebih zaman nami ruas nuriam naruh di bagasan tikut Tuhan. Nau mengalir hona katikinan harga ilau semua bahon di hasana pemi. Herbang matagamu Tuhan naku pasu-pasui. Masuk manami ina nami ruas nuriam Tuhan. Asa ahape Tuhan nagabi rencana program nasida. Pasu-pasu Tuhan keluarga. Asa gabi sonang suari ribuan. Di bagasan damai alami yang terdiri dari perbedaan keluarga nami. Jalan seni Tuhan membuka kami terupamu. Di salun nakaya lakon nami. Nang menghadapi akan ujian. Termobil akan ali marsubut oleh Tuhan. Nang Allah mengikuti seleksi. Allah masuk ke perguruan tinggi negeri. Tuhan. Jaka ragamnya ke persiapan nasida. Sang mampu Tuhan Allah patuduhkan. Haboyon na Allah mengalului akan nasi kulana lebih tipu. Alai di bagasan udo seret di roh kami Tuhan marsubah. Mulu tumlarong lebih Tuhan kaya nak kami namuli marsubut Tuhan. Lalu mengikuti akan ujian seleksi itu perguruan tinggi Tuhan. Asiru hanghu pasu seret kaya nak Tuhan. Pahi pas parbisuki pargogoi nasida Tuhan. Asa mampu nasida tepat tuhuduhon menyelesaikan akan tugas nadi pasah tu nasida. Asa boy marhite ya lemang taluri ibadah di rasmi roha marhite nadi jawa ibadah di akan perguruan tinggi nahi dalam mohon di rohana. Imadala Tuhan lamanat dah hinabalkan asilo kalau luham jalai pakai keluarga Tuhan. Lahu mabuji pasah kon baru udah beri. Pasatan terpamut ada kawas nuriam nasubui rak marsawur hamid bahasa tikion. Nampas dorah nami Tuhan. Mana menjagai nasida, nama ngaramuti nasida, atau mengalih menungguli ruang pemikiran nasida Tuhan. Asa diikut nasida lau masuk terpamu. Nang di ruas nuriam atau di bagasan habot miroha. Puasa kami terpamu Tuhan. Mana mengatur mengalih apul. Ada terapul ruang pikiran nasida. Asa tunggal buku nasida Tuhan. Merhiti akan nama saya. Tardok nasida. Mandok mulia terpamu. Puasa roh nami Tuhan. Di salud nakasaka da kerencana ni huriam nalasi patupaon ni huriam di teman di gagasan minggon nang jaka program nalasi belum nami asiro hamadiyama upasata mi terpamu saya pergugui hami salud Tuhan asa buh patupa hami obar tulo menurham satu kinari neng modo misirang mahami Tuhan siang bagasmon posoro nami Tuhan juluani matu terlakan nami asa posoro nami Tuhan pangalakau lakan nami beri obar tulo menurham jala padau sakam Tuhan karagamnya kapan parani asa sonang sirul bokan Tuhan laho medelan sunna pinapi nasabi kami asiro kami Tuhan sejumur uras kami sina kedosa pengolasan kami asa tung tamah mega bawar di pasu-pasu kalau mengasahon karena Tuhan Yesus Kristus jalo matangnya elele nami amin. Tauduti malede hitam Musesia bukit nomor 425 Uhud Papua pilihan.
Pwede ko na yatulog Ali di bata amanami na ibadagijang odo haruruan ni salusi oleh naringga dong nasa ulibasa na mariutus upasat kanyasya na leomi tu hami pilen nami tu ho say jalo may gabigop na usus di jolon pasu may jalara mauti asa upasa kami pilianon patipul kon harajaw mo di tomatone priyam doho di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti din asalam muda dahami kodang nisdalomi tu kami asalam kirkir kami mandap moriang itu ho mari hiti Yesus Kristus Tuhan kami amin. Sai pinarabadiya magwarmo, sai Roma harajaonmo, sai saut malomon ruham di banu atau ngosong na di banu bijang. Lehol matuhami siya derono hanguluan siya pari, si sama dosa nami sama panisa nami, di dosa di doa nama dosa tuhami, una kami tokiot su pangujunan, palu amahami siya ipangako.
Debata mahisa. Disadakan Tuhan Debata mabuhina tu hita tala asi marohana mida hita. Didopakan Tuhan Debata mabuhina tu hita. Jalani pasar hormat damina tu todita be. Amin.